Thóir N-Éan. Maidin dé saharna bhíann, bhí an aimsir go hálinn. Bharrta an chláán dul ar chiúlóid le séidí a nacan an alta. Scuil siad séidí ón íl, agus risi ar nós na gaotha síos an cosán. Chuaigh si ar Thóir N-Éan. Ag lé mama orthaí, ach nuair éis si. Lean si araig ag ri. Ri daddy ina díag, ag bhí si ro hapadó. Rinne páistí níos tapúla ná daddy timpeall an chur. Stop siad ag ri, agus thusaigh siad ag goire. Bhí séidí ina sí ag fannachtarthú lena teanga amach as a béal. Ceistena. Ceiste hé. Céim lá bhíann. Ceiste dó. Cóir bharrta an chláán dul. Ceiste trí. Céir ar an niochaí séidí ar a dór. Ceiste cathair. Cé ag leigh orthaí. Ceiste cuaig. Cé a rinn níos tapla na daddy.